Chodź tu, Luśka. Luśka wariatko, ty. Jak ci się jeździ? Bardzo ładnie. Siadaj. Siadam. Siadaj? Ja jak król. A na prawo. Nagrywaj jak jedziemy. Luśka powolutku. Misiek, nagrywaj. Nagrywam. Ale weź Instagramem, Czego? bo ja chcę wstawić. Ale masz tu miękko. Chcesz ty czy ja? Co? Chcesz ty czy ja? No to jak już wracamy, to ja. Did I see you? I don't want it back. It's like I woke up from a nightmare. Because I finally got away from you. And I ain't never going back. Pete, you're dead to me. I'm in the deep end, I think I'm sinking. And I've been suffocating, struggling just to breathe. And I feel like I've been trying to get away forever now. I'm just trying to run away and